nachoka vraiment. Na kwetu hautaniona tena nalomba chakula, ifo utafute kazi. Hautabakilia tu hapa bibilia kila siku. Lumiere, chunga mulomo yako. Uko nawaza nini unezi niambia na nini nye hawezi niambia. Na sasa uko mbele yangu, usiko unaongea kila maneno yenye unajisikia. Kukosewa yangu ama faiblesse yangu niko nao sai. Isikuwe njia ya wewe kukuwa na nijibia yangu sio unajisikia, kuniambia maneno yenye unajisikia. Hapana. Niko baba. Ningali bwanako. Muhali zote na munjia zote. Ningali bwanako. Malgré kukosewa yangu ya leo hii present, kesho niko sire ndapata. Na vyote biko mwa Biblia. Butajiri na bumaskini vyote biko mwa Biblia. Basi uko mwanaume bila kazi. Hauko mwanaume kutuma na mtu. Tu mwanamke ndio ana kazi. Na mimi nakushina mimi mwanamke. Niko atafuta kukuzidia mwanaume. Jina tuko tu pale mwanaume. Ushakosa sasa mwanamke ukutana mwanaume. Bon. Unanita mwanamke? Unanita mwanamke kabisa. Lumiere, kitu mwana paswa tia mkichwa, maisha haishi hapa. Maisha inaendelea. Malgré leo present yangu uko mobile, kitu utafitire na tu reserve vya mingi sana. Haiko juu leo unaona niko ashinda mkiwanza, mimi nasoma Biblia, mimi naikala hapo kwanza nikamata ngisu najisikia. Mbona nilikuwa na makuta kwa hivi? Leo juu hali yangu umaskini njoo na kubadilisha hivi. Vraiment banamuke abatupendaki. Banapendaka vyetu tuko navyo.